samu angaubodugi namda liglainu amadi nonglen khombado kakhatkri samu asida hek tongkalakbaga khongkap ani hom thangbada ngairi gai matam asida umangsi lairiba atopa samu lamsa amana makhoigi matungda inara samu asina inarakli haibasi khanglabasida haujikti samu angauba achawado laijabi thadana khongjel yang sienjai urak warak faudana kana seli asi umang asida tungdana samu lamsa angaubasi pungkhol makhol ase taro basida taibang mi lai khangbadagi yakai rakhibani ashomdana lamui amadi sagolgi loiba naidraba mayok naba lanfamni maikai animakta maisa langlabasu top topa taibang panamadi mitrangi umang asida mateng pangbinaba makhoigi damakta lairi ashumna maikhiba nangkhri lamhui ning thawamadi samu lamsa angauba aniyado sagol tangkhai oiba singasina makhoigi mathakta khumal lami makhai ado sayang thakta tongmugum tonghanduna paklaba ipak irelado lanthok pira irelado hek lanthorakpaga sagola mana makhoigi taibang pandudagi thokiba yari haidana lambi ado tagla adumna makhoina takpa lambi asida thohenba amadi magi khongloi singado hanagi makhoigi asengba thiba lakhiba umanga sida oina yaurari tasengba taibang pana sida soida ngamna ni yorok pasida thohenba amadi magi khongloi singado masa singado asaubaning sahamadi hondok chari makhoi masenado haina jai wa ka yamasu khana jai fajeton hai itausha mafum asida laihui amadi liglainu ado soidine leirangmani haibasi thajeraktri makhoi mafum asi thadokduna selambasu yana lei atopa mafum amada changjabam lorambasu yari menman tadaba umanga sidabu nataudi mipai thapai ba haibado oire taw umang sidagi thokhibana aikhoi pumnamaki yaifa ba haibado oigdaba malida kairin faban hairi itaw fajetona haibasu haibani mafum asida makhoi aniyado leirangbadaba mandrida phangge hairabadi ngasaina thiyabada phangba yarabani mafum asida pantharwasi taw khuma lamdam yauna basalasi thohen bana hairi itaw singna haibasi ai yaragi adubu ningamdaba amadi maithiba ani ase puduna hangadauri asi khallobada isa se nungaiteda pare hanbana hairi madugi nungaitaba tawuno itaw amuk fazina mari makhong adu thidoklaga thiba haibaduni asumna makhoi singado yanari ngasai makhoina thamlamba langoi sagol singado thengnaduna sagol sayang takta tong khongbu lanmi singado loinaduna mayung khumal lamdamda pangkhri ashomdan amuk kamdauri liglainu amadi nonglen khomba aniyado samu angaw yaisa sina tekta kaidana makhoigi asengba taibang fana si phauba thinmiramlaga adumak mangkhri matik leiba umang sidagi aniyado khumal lamdamda masaklolaga halasi hainari ashumna tungdamangda makhoi singado khumal lamdam yaunaba laknari thohenba amadi khongbu singado numitari mayum yorokpasida hek yaubaga mayamaning thauga pungmen pawina jai ani ado thiba fangre haidana amaromda mayamaning thawasina ligla yangbi asi thiba chatpada yangoi turel marilda thokiba thaudok adui wari pumbado manauni padaleri maigai animakta maithiba nangbadugi wari tabada thohenbado asawna mang oina manatana lambi laiti khumaning thausu lawai koirel sari ipu khongnangsu masa ngamdraduna lairibani amaibana hidak langthak ado tauduna kana layeng jari yangoi marilgi khongsatta yawruba makhoi loinamak ana ayek nangli tauriba phiba masi ubada thohenba adudi asawna mang oina singyangsinba oina thoklari haujik mahak mayamdigi tokhaina topna leiba ka amada phamduna lairi wakhal kaya masu khanjari mahak laihui amadi masil manau phaibok ani asigi mathakta kairobu yabagi haibado kanne khanjari ashomdana amuk liglainu amadi nonglen khombado khombagi mayum yoropasida numidangi thangjilaklaba matam haibado oiri khombagi masado laifam chafum khanglamdi imung asida tumina tasinduna tairami liklainuna panthau ipa nasai khoi hanjerakli nasana kausita rabadi thongina tayasi kangbiro chargi poro nasi sapiro
Liklaikhomba kaubasi taradana khomba ado thong hangdokjarei khombana isa sa nakhoi ngaoidana ko aingonda su karimata hairam taklamdi sakhiba adumna tauba haunabrani ai niyum halakpasida nakhoi ani de lairamdri leibak sigi oiri ba phel masida ai di nung sathi ruri hayeng ai di chataba yadaba lairabasu ifada fajana hairam taklam laga salukoi sa Liklaikhomba hairi panthau apang manasai khoibu ngakpiu ko matungdadi nasa ai khoi taklam lagi pangthokadaba thau ama tangai fadana pangthokdaba yadabadagi ai khoi mafam masi thadoktuna chatlori masigi damak panthau na ngakpi gani nonglen khomana amu hairi panthau nasa ai khoi su panthau na nungsa thiram lagani khanbada pakhatabadi nattedo asumna nonglen khomba amadi Liklaikhomba ani ado minamba wari adumak ngangjari asumadi haiba yadaba sida khomba su makhoina haiba sida thajari ani adugi sak saruk adu khomana khaktuna thamlibani madubu tara sindam hankri matam naga thangzilakpasida khomlen tunghun tali ahing tangloglaina thangzilaklaba matam tumthanakre haiba he khangbadagi Liklaikhomba adu hagulai aduga madum ikopa tana lai nonglen khombadudi wabana tap takri isi sikai adumak tumkhrabani adubu khomana yawolakpa matamasida Liklaikhomba thong adu hangdoktuna thokhibado mahaksu haifet uhauri khomana kaidobu yawrabanoni khomlen tungkun tangidi haidraga sargi poron sat mapa langda athengba amamba ahinga sida thokhibasibo khomagi masado ising singnaba amadi phaujari mapalda mahaksu tumlamadagi thori adubu Liklaikhomba sidi mapalda lairamdri pataba lambi adomda sumtring sumna satlibado khomana urari khomba Liklaikhomba pataba adomda madom tumina satpado masi ubada kaidoba yawrabano kan masum matungda khangning manduna inarai khomana imom oibi asina aibu uhan khibadi yadi lona tumin yenglaga kari maramgi damak haibado khangdok lagedo madom asitana laklibasibo Liklaikhomba adudi khomana magi matungda inarakle haibado khangkhiba nati Liklaikhomba ado amamba athengba asida pat mapal asida hek yawbaga phamtharaga hikna hekna kapcharai matausi obada khomba ado khangjadabadina angakpa amadi phaujari karigi damak pat mapal asida Liklaikhomba asina phamlaga kaplibano mahakhajik mana lairiba mapa somda lona tumin lumlaga kari ngang saklibano haibado tanaba sangsinjari panglap lapnadri pat mapala siga asong manapi marak asida tumina tasinduna famagalairi khobado Liklai yangbi khanbada Liklaikhomba adu pat mapala sida kaplibado kapkhai kaplaga Liklaikhomba gi masilda asumna solai Liklaikhomba ise nangbu nungsibi mafam kaida lairibano tangjilingi langolaw iko pati laiji irol nungasida adumak lotun lairage khalabraisi nanawno kaubusi tarabadi amuk tadi thora o laiji irol nungsidagi nahak taibang mine taibang mi tangjilingi langolaw tangna pokom yoi mapok asi adumna adumak kiamduna losinkiba yarui kaidano lotun lairibadoisi thora o yeknaba samasu lakseno khuman pumba asina nangi mayokta leplabasu ai lairiye isigi damak nanawna isigi damak punsi kathokani asi hairag Liklaikhomba ado hikna hekna kapchari Liklaikhomba hairiba singado khombasu manana tari adubu mahak thajasi kadai handak khoma lamdamasida thogliba thaudok wathok amadi masil manaw anige maramda leibak miyam asida tumina sibon ngangnaribado matik miyai laibi nupi masil manaw anige wari ado mahaksu tajarabani wari asitarobadagi mangoda langtak ngabadi phawdabanati khombado adubu ngasidi mahaki mitmang asida Liklaikhomba hairibasi masi tabadagi ngakpana masado kham thengli khalubada masibo karamna oithokadabano nupi masani asidi masidal mana oiriko adubu maram amadi lairamgani karigino makhoina khuma lebak asida laklibasi asini khomana khaliba wakhal adu Liklaikhomba tawriba singado
adumak wakhal khana khana tumina tasinduna lairi khomado liklainu ado kap khai kap laga mapi ado taitok chari mangonda karai digino khangdi thauna ama lakpagum tauri famduna kaplambadagi lepala I aduga magi khubak ye thangbado tingthora I aduga asumna hairi I aigi poglakpadagi yawraklaba maisi nang na aibu lamsing biyoko ngasidi nangi nafamda tolabi aigi asauba mateng nijari aigi khubak miyai yawriba thawal misap aigi sebu thibada mateng pangbiyoko asi hairaga mamit ani ado usinjai aduga chena mapu mabu ningjari thangnaba mikopta mamit ado pangthok I mitsna ani ado hek pangthorakpaga ikopati akoibasida unpuba aying banuksin ama liri sila I hek silakpaga nongmadol atiyada thokleba thawan misak singado atiya akoibasida koilai duna sanabagum tauri leng satpagum tauri bado thawan misak singasigi mangala sida liklainugi khubak mayaya sida thaktor I adum ne hek thaktorakpaga liklainugi khubak miyai yawriba thawan misaki mangal singadasu mapa jana sagel mingselga koraugi mangalga thengnabada thaktorakpa mangalgum liklainugi khubak mayai dudagi thaktor I thaktorakpa mangala sina iko patki kasin kaya ado laiji irol nungasida manung asida sanaduna lairiba lemlai nga singadu fauba numidangi matama sida mayek sengna uba ngamkri liklainugi masadi yawriba laigi matik ado phudora I mamit aniya sina yengkhibada iko patki maikai mariya sina sandokhraba ipak amadi laiji irol nungasida kari lei haibadu yengbada loinamak uba fangjari adubu magi mase liklai yangbina onba tangjil asauba adudi pat asigi manung asida laiba ukhidri liklai nu ado amamba ainga sida magi masek mangal pomba ado phudoktuna yengbada machigi khungul ado thiba fangkhidri tawriba matawasida khomba adudi napi maromdudagi lotuna yengduna laibado ngamlaktri masa ado haifum khangjadi matik miyai laibi nuja asidi masimangna oiramba yai khuman makhaina fagdabagi tanajari liklai nu masibu thiba fangdrabada amuk hiknengna kapchari liklai nu na hada ise nungsibi pokpadagi amuktasu sakhang mai khangnaba fangdribi hairang saminadri lairang sinminadri pokminabagi haunasa palem panthawge sangaida no kheduna punna harau nungaina laiminabasu fangdri nangbu mafam kaida lairibano hada ikopa nangdi khanglamgani ko aigi ise kadaida lerambani haibado nangna amuktadi takpiyo to labi mapok thibi aigi dama khallaga panthauge khongolsu liba lakhibani panthauge khongol ado liba fangdri ise nangbu nungsibi mafam kaida lairibano ibani punna panthauge mara khongol ado liminarasi nangbu mafam kaida laibage ise liklainugi matawasi obada nungaijadi napi marumaduda lotuna laiba khomba ado masa gumbi amana kapadu obada hoi mai haisi haingamdi tumina yengduna lairi adubu liklainu na haiba wai singadudagi saurakpa liklainu gi punsigi maramda kharadi khangba ngamjari liklainu ado kapna makha tara I loibi singda aikhoi bu pokpi palim ima thabaton do singleibakta nungaiba haibado phangdrabani wana panthau laikhidre haidana lehauri ye sumna tangi masanupi ama khaktani haibado madugi wakhaldaniko madom piklaba taibang panamada laihauribado asida sunati aikhoi bu pokpa panthawado khumalamda masida sangjafam lauduna lairi masakti khangdi ima thabatona oiriba phibamasi amuktadi ibani sangdana khangdok minasi si lokta khongbal mapala duda panthau naujinglena aikhoi asi ngaiduna laihaurabani palim ima thabatongi pikli ngaidigi loinarakpa panthau naujinglen ado aikhoi gi maikai asi yengduna laihauribani asumna hairakpa khombagi napada chingya yeina tari masilda khangai khangjin asumna haidor I naujinglen panthau manba naujinglen mani kadaidono takri thabaton asi hairiga makok ado paijai liklai nu adudi leplambadagi thamthara I aduga masi ado thiba fangrabasida hiknehna kapchari asomdana khomba ado makok ado payaga lairi thaudo nungde yasin khibadagi
mahaki wakhal pumba adu manglurabadu ngasidi amuk na hongna lakjari haukiba pumba adu ningsingjari mitmangda thokiba thaudok singado ahingba amagum leplari masilda tapna solai mani ai liklaikhomani ai mitmangda urakle sanglaba sahi kayagi mamangda thokiba thaudok singado Thabaton amadi Liklaikhomba makhoi ani thabagi mapam lamdam haingang satna sagol kangje sanakhibado makhoi ani kakta sauraba haingangi maming satlaba laire lampakta Thabatona naujingnan sayang takta tong Liklaikhomana magi langoi sagol karubi ado tong lampak asida sagol kangje sanagadauri bosauna hantri haiduna lauri aduga kangdrom madu lampak asida langni masa maya ani asina pana ani gi losingba oi marjing pana dana nupi gi losingbi Thabatona oi thangjing pana dana nupa gi losingba Liklaikhomna oi nupi ga nupa ga adu puna sanaba sagol kangjaini Thabatona mapa bo sauda haiba kanman khibadagi topna sinba sagol kangjai masana mani masana asi akhana na sinbani masaga mayaga gi kumhai adu mitpeni yengjari bo sawado sagol singasina singna lemna fajariba lampak asigi apoibada chingna saina bangamdi sagol kangje yengba lakpa miya masina fije laiteng ningthi jana setlaba nupi angang pomba ado ahal na khaidi yengningba mayaina lampak asida mina fingau fauri nupi singasina nupi gi misang nupa singaduna nupa sigi misang sangna bada misam maya madu sauna da banati thangjing pana amadi marjing pana ani gi lamba singado amate heng opti hai singna khankatlaba nupa nupi sanaroi ngaktani lai marimi Thabatonna moirangdagi mapam lamdam haingang asida maugi singda chalaba matung ihan hana sagol kangje sanaba ngasina ahanba oiribani samlang aduna sado yangen saibagum isai saiba khuta pairiba kangje adu khutpai sena paijai midyeng asina kangdrum madu yeng panjan chanaba kangdrum madu kandana amadi chenduna puduna masana sigi ihan hanba panjilado nubi singi losingbi Thabatona sina ahanba panjenado chanbada leibak miyam pumba kuma yengba lakliba mayamado wa laukri idagi horakpa ibudau marjing masai koldagi saurakpi oibana pokpadagi lu tongda sangkhiba masu oibana Thabatona do langoi sagol sayang takato sagol kangjai sanawadi leimarel awang panthoibi mumarida lairam lendagi lai masana kumtarakuna sagol kangjai sanabaga pangkak oiri mapuroibaga ina kauna kangjai asida kangdrum adu kangadabagi muknarai magi panjan chanaba sagol sayang taktato handakti Thabatona asumna hai uridana panthau naujingle napari asi aidi haijabani aiga lamba pabinu masana asida yaurakanu leibak miya mamangda sopa nangani haijakhibado tabikhidi adubu haujikti kari thoe haijaba tabidabani leibak miya mamangda chopi kaiba nangli asi hairaga Thabatondo khoiro momonno bisi langtaktuna Liklaikhomba deng hainok minok tawrai Liklaikhomana panthawi pa naujinglen napari aina panjin amatadi chanjagi khonglei khujik takthabiyudo asi haidana napari aibu khoi khalen ka tabiganodo waro purok tawbiganuku namo misi langtakpi senglok sainmi namo masi yengni ngaida khambali ngaida napari aidi panjela mata sanba ngamdredo Thabaton Liklaikhomgi wadu tabada khoiro momonok asumna amu hari panthawi pa naujinglen napari na haiba illuno aina adum yengduna khamanbiu haijakhiba laiti namomdi langoi sagol thaudana panjan chana ba khotnagiti haidraga aingonaga iral thangsinbiri panthau mana haibak illunu namumna thoidaba yadabani Liklaikhomana panthau namum Thabaton si thamoi kandradi thaudo nungpak amagum kalli masagi manja pamu wasibu nungsiba khangmaneda haingang patakum thambal heklaga mafam asida pige khalamani adubu heklaroi tinfa kakfai faklaga toknabani Thabatona amu hai o tat haibau nungsi lang thakba nungsi wari sasinaraga wakhal choithok hallaga sagol kangjai asi isabina ngamnaba thaurang thoksilibado nasanau aisu khangjai ha madunaga oiba yaroi Thabani haiba kaubiganu asi hairaga Thabatondu Liklaikhomba
Misi thok launa khasi lamdaga kangdrum madu sienduna thuna yang langoi sagola da tongduna panjan chankri ngasigi masana sida thangjing pana ado maitiri marjing pana na thoiri thaudok sigi matung Thabaton ado hairang leirang puduna ibudo marjing masai kolda Liklaikhomba ga loina duna hairang leirang ado katpala I numisida saklon amasu sareng thongduna ibudo magi mafamda kasari haingang singda khubam jai ibudo marjing masai kolda makoi ani ado ibudo mabu yeng langlen kongyang wana malem leida tabagum khoru khudakun Thabaton ado singu mana Thabaton hairang leirang karakpa ubada penbirami ngasidi haukhiba thaudok singaduna Liklaikhomba gi mitmangda lepari magi nupina naw puringai lilhalubado thaudok ado ningsingai masani gi manungda amana mayai leiba yeknaba yami haidana pokpa numitta lobi singda thairuba thaudok singado ningsingjarai mamum Liklai yangbi asina kege kunungda nungaye fabamarakta leiba fangkhibani masanupi atonbe Liklai nuasina singi khulamada thaikibasina tumba saba khangkhidri wana lenkibani nuksit kana sitpada nong kana subada ahing kayani tumkhidabado piklibi masanupi Liklai nuasina karamna lelamgani haibado khanbada thamoidu laiman oi magi nupi Thabatonda haido khidaba khudingmak ado ningsingjarai ningsinglowada milu pirang ado ihauzai awaba marakta Thabaton gi mafamda awaba ase uttana lelakhibani adubu nongma haukibana awalan gi mami lakpa matamasida masagi awabadu kauduna lanjang asi sangsinaba siam sabagi thaurang tawbada leibang ningthaw ama oirabagi hena pukning ado changlakibani awa leibaktani bongkayu padiana landa maithi khiba matung magi masanupa rongkayu padia ado mapana maithi khibadagi laman khumnaba awa leibaki ningthawasika loyana poirei maitei lamdamda landanaba thaurang tawri rongayu pandiana aigi pana maithi banangkhiba awa leibak asidagi ipagi khungul mutkhiba khudingma asi moirang ningthau mapari Liklaikhomba mahaktamni mahakpu amuktadi ipagi da makhallaga mahaki mathakta lan hauduna maithiba adu piragi ipagi laman khomlagi awa ningthauna hairi aina nangi nateng pangani ngasi ahi ngasi mak kabo fauraga kaksing lalaga kaksing khunau wangu kumbi fauraga moirang yauraga landagadabani lanmi pumnamak thaurang tawru kati pumba asi awai khoigi khongpak makhada nesinduna thangmadabani makhoidi khongyagi fulni ashumna awaning thawasina landarai ahinga amada ahinga sida leimarimi Thabaton ado piklibi masanupi Liklai yangbi asi namdapu khutta thangsang pai mabok leirinuna leiramba masi kholda sangjapum lau lakhibani ashomdana Liklaikhomba do awa singka lan kana soknarami mama leibak ningba Liklaikhomba gi thangsang asida awa singi ina masu sangki lanmi singi lansing purin rongkayu padiana awa lanmi kharamaga khumal lamdambu loksingadabagi loktak ipak hi tongduna ikopati marilda khumal yaunaba chatki aronba pauktabada Liklaikhomba ado awa lanmi losing purela sibu hatkadabagi hi tongduna inari mahaksu hiram tung induna ashum lakhibani khumal lamdam yauri makuda thangsang adu pai awa singi mayokta lepi rongkayu padiana hairi yeknaba asingmani dana siri ai tung ilakliba sibu mafam asi tan lakliba sibu Liklaikhomba khaiba thauna faba kate ningthau maithibana nasaruk oigadaraba katena khoidi loisilaklabani nongmagi nathwai masadu hingnaba siengidi haidraga aigi mangda thauna fanne lepliba ngaktaba ngamdedo Liklaikhomba hairi yeknaba bukiduna singdabado aidi nati kangkhong sairaba poirei maitei lebak siki phiba masibu oihalebasi nangi yaibi thawai adu laurege laklibani rongkayu padiana hairi nasaga sanaba wa khara nganguni yam khraba awala misinga siga ikoina nangi mamangda leplibasi nang kari oina ui yong oina uribra namituda khudomi thillaga ta ura awai khoiga singnabari namangda fawu mangluno pangdaba mithiba mitamba katina khoidi ningtambagi nungaiba haibado loirabani haujikti ashumna usitana hayakpasida Liklaikhomba do makuta paiba thangsang asina awalan mi lusing purel rongkayu padiagi thawai laugi khal sangsilak pasida
ikoi koshinduna laiba awala mising asina sensilakduna thang hainari saina pungbu thon angamba thauna puthokduna thangi thanglon marak asida yamkraba awala mising asiga Liklaikhomba aduga lamba kana pari adubu ikhang khangaudi Liklaikhomba adu awasinga muknabada soiduna tusanbadagi makok adu thaudununga mada yasin khibani masilda tapna soli palemima maitei pokpi manakong mayadagi ikheng oina nungdude yasin khibadagi thori magi phio masida awala mi adu makuta paiba thangsang aduna thinge tawbaga rongkayu padiana lanmi singadu yeng asumna hai pamui nangi thangdo kati asidi thingadabasi madi asibani asibasibu nangna hatpa haunabra thaudo nunga sina magi yaibi thawayasi laurabani thangadu satpada madi thinbada nangi thauna arimada tingnabani asi hairaga rongkayu padia adu harang noksari nungda makok adu yasin khibadagi ngaihakti masado pring pring songamaga mamit ani adu uisen taduna laikri lanmiya mana siraba marida magi mawong sidi rongkayu padian haidi sigada banatini sirabani ni lanmiya mana makong thongna masagi mongkhomasi thiba lakli boireko lanmiya mana khudang mihul hulibra haibado amukta yengkhisi asumna lanmiya sina Liklaikhomba khudang mihulado pairegi yenge tawbasida matamasida tunglomdagi khuman lami mayamasina awasinga sida landara adumna tawrakpasida awa lanmi singasina hinglabra sirabra haidna Liklaikhomba maramda khangdoke tawbado yakhiri lanmi singasina ngangnariba tawnariba singado high fat mana aduna tahawi Liklaikhomba do numitugi thawdoktudagi Liklaikhomba masada mahak masasi kawkhibani magi maming Liklaikhomba ni haibasi khara makhai kawgrabasu khomba haibasi madi ikon konbagi magi maming saru asi maset waya sidi mahak ado ningsingjari Liklaikhomba do hawkhiba pumba ado ningsinglobada mitlogi pirang ado ihau marumda lolammadagi thoraktuna lairai mapalda kaptuna famlibi Liklainugi mangda lepdari Liklainu ado kaplammadagi ikhang khangaudana Liklaikhomba sina lepaga lairambasi ubada pungak nakri Liklaikhomba ubada Liklainugi mitlu pirang ado ukhini haidana taithoksari mahakti ningaidana tumdun laihawbani karamna mafum asida lairamlibano khallubada mamit ani ado yengjari wadi ngangdi tingak ni yengduna lairibado Liklaikhomba di mitki piyasina pungtom thumkhrabani hoini maini haingamdi milu pirang ihau tumine yengduna lairambadagi inga nong khongbugum hauna makhol thokna kaba adumna Liklaikhomba matawasida Liklainugi masado angakpadi phaugjai Liklainuna kaidawrage panthau inga nongna khongbugum kaplibasibu Liklaikhomba ipagi bema asi harek Liklaikhomba do masanupigi mafamda mabu hek pokpa panthau mapani haibado taki haidana tawasida hathengba ahingasida pat adomda khuma lebaki lanmi singabari khongloi singado haunatuna laklibado thohenba amadi khuma ningthawado adumna makhoina lakpasi ubada mapa amana masa amagi mafamda mapani haidana sakta ke tawbado phibamna tanjana yadri mi lakpagi samin phangbasida ani ado yengnai asuk thenglaba ahingasida pat asida makhoi singado haunatuna kumakani haibadi thajarudabani adubu wakhal leiba Liklaikhomba isam samna mapa amani haidana masak tak udragasu asumna hai ipagi mom langle yengu pat asida mi komba yadi khuma ningthawasina lauthokhrabani do mafam asida aikhoi lei hek khangkhibada choiduna khudong thiba taragadabani mo makhoine leirai mapal asida yausilaktingai asong manapi marak asida sangsinduna lotlasido Liklainu hoi panthau asi hairaduna ani adu asong manapi marumaduda sangsinduna lotkri Liklainu amadi nonglen khomado mapa masa ani adu tomina tasinduna khangdana ba haidana yamna seksina lotsari khuman makhai adusu yausilakli khumani thauna hari masil manau ani asi asum nainaduna leirabadi yararoi amasu mai pakti amasu pakti aikhoi loiba tari phangba matamda adum phanglagani adugo wafam amana nakoina khangsingadabadi
hayeng hangsita ngairi hiyang hirel gi kumai asidabu hi aurayaba yadibra ngasina aroiba oi hiroisa amuktang hi asi isingda thadaduna hi aurairasi lanmi amana hai phagani do ining thau lanmi anina haikringna sabi hi ado ising mapala sida thamkri adumni hi ado hek thambaga ipu khongnangi mahut maringsin ipu khongnanga tawbagum seksina thamba tobi lairen pakhang makuni kan hi mathak asida changsilagi hibala sida maku adu pairaga makut aduna nanjari adumna nan masida hi adu chakholakada boida mali harau momonnok thohenba hi adu yeng momonnok tuna lairi adu bu hi asida lin maku adu pai nalabasu hi adu chakholu haibadi yadri madu ubada makhoi singadu noklambadagi maithong adu laksinkhri kaidawrabano khalobada ipu khongnangna nanbagum tapna nalu thohenba nangna nalebado soiraba mali aduna hi asi chakholu haibasu yadri haidana mayama ningthawasina thohenbada saibiri thohenbasu mayama ningthawgo oi fana singthakta khumdrabasu saunninglabani adubu mahak asau pumba adu phathajaduna mayaman haibaduda illi tapna nalabasu kana nalabasu hi adu chakholu haibadi yakhiri khuma ningthawna hai karigino ngasi hi asina asuk marei mara tawribasibu misak ona bagira misak ona nalil maku asibu soidana nalobagi oibra makhalli khuma ningthaw adu ngaihakti wakhal adu khanjanari manaw nipa thohenbagi makotagi lin maku adu mahakna lawraga amuk nanbada hi adu chakholu haibadu yadri masa adu saungninga amuk lanmi singasi yeng asumna hairi kanalai nakoi kananu khara haunaraga ipu khongnangi mayumda chalu madugi ahal adu dolaida pura wagi sagai saraga madugi mathakta haplaga mafam asi tana pura ko thillabani lanmi mayamdugi marakta lanmi mari na hari aphagani soiduna pujaraki asi hairam laga lanmi mari adu chatkri ngaya kanaraga lanmi mari asina wagi sagai mathakta naduna laiba ipu khongnang adu thangduna pura atheng ba hinga sida iko pati mapala sida ipu khongnang na hari kaidawre su napu nai khangna mafam asida laktaba yari hairi basibo aidi ngamdaduna laibani khuma ningthawna hari warau biba yadi ipu bu kausari basi nasuna tangai fadabagini ipu khongnang na amu hari kari lairi hayu ta sidana